minu jaoks muudab selle põnevaks , ma arvan , ennekõike see , et on suur võimalus rahvusvaheliselt läbi käia , kohata kolleege , vaadata ringi , näha maailma , täna toob minu jaoks nagu põnevust just see võimalus näha palju . vaheldus on suur ja ma usun , et ega ma tegelikult ei tajugi täna seda , olles tööl siin peaministri juures Riigikantseleis , ei tajugi võib-olla seda , et , et millega sa kokku puutud , et sa ikkagi võib-olla siis , kui alles lõpetad , mõtled , et oi , et , et ma olin selle juures ja teise asja juures ja kolmanda asja juures ja kui sa oled sündmuste keskel , siis see, see tundub sulle loomulik , et see istub peaministri kõrval ja üle laua istub Angela Merkel , eks ole , võib-olla . mõnel päeval mõtled , et , et see ei olegi niisama , eks ole , et seda , seda võimalust on antud vähestele . Nende väljakutsete põnevus on suur , aga, aga , aga seal on avalikus sektoris on ka väga palju muid , muid põnevaid momente , mõni võib-olla nimetab neid ka hirmutavateks momentideks . sellepärast , et erinevatel inimestel , erinevatel huvigruppidel on väga erinevad huvid . ja , ja absoluutset tõde ei ole olemas , et on suuresti ka vaatenurga küsimus . et need , kes on tublid , terved , tugevad , maksavad makse , need loomulikult tahaks , et toetatavate hulk oleks võimalikult väike et , et riik oleks hästi efektiivne , et enamus üritaks võimalikult palju tööl käia , need , kes on vaesemad , väetivad puuetega mingil muul põhjul eluammu sealt vahele jäänud , et nemad vajaks suurt tugisüsteemi , ettevõtjatel on omad huvid . et meie , meie meie partneritel erinevatest organisatsioonidest , ka teistest riikidest on oma huvid ja , ja tuleb leida mõistlik kompromisslahendus , et tegelikult see oleks niisugune kirik keset küla ja see on tõsiselt põnev väljakutse . ja , ja tegelikult on see ikkagi võimalik , nagu Eesti elu näitab . Need lahendused , mida tehtud on , ei ole ju halvad . aga , aga alati on võimalik e e , olud muutuvad ja on midagi võimalik paremaks lihvida . miks tulla avalikku teenistusse tööle ? esiteks , me kogu aeg teeme väiksemaid või suuremaid projekte , meil kogu aeg on midagi töös , meil kogu aeg elu aktiivselt keeb . ei ole sedasi , et me nüüd ütleme nüüd teeme riigireformi , me oleme seda iga aasta teinud , meil on väiksemaid , meil on suuremaid nii-öelda riigireformi projekte . et selles suhtes elu käib , igav siin ei ole , siin on väga põnev olla . ja kui selles inimeses on sellist patriootlikkust , kui inimeses on entusiasmi , ja ta tahab midagi ära teha , siis tegelikult avalik teenistus on praeguse koht , kus ta suudab ja saab selle teoks teha .